Tere hommikust! Ma küll viimane vlog lõppes siin ja algab siin, aga ma siin üritan nüüd hakata mingit hommikusööki välja mõtlema, sest me tulime maalt ja võistlustelt ja ma pole poes käinud. Nii et vaatasin, et ma saan vist mingi pannkooke teha natukene, et Saskia ja Emma siis söövad pannasi. Ma ei tea, ise seal kas või müslit või midagi süüa ja Noora ei tahtnud pannasi ja krõbinaidega midagi, et ta sööb neid mingi Kinder Pingviisi ja Actimelli, nii et see on ka fine. Ja siis ma pean mingi poenimekirja tegema ja pakkima võistlus ja maa asjad ja õue minema, sest täna on veel ilus ilm ja meil lõpeti kütmine ja samas veel ei ole õues nagu öösel mingi teab, mis soe nagu fine on, aga mitte mingi hullult soe. Ja annab tunda, sest meil on köök ja suure toa põlem nagu täega külm. Ma peangi õhtul, kui hinna tuleb koju, keldrist tooma puhuri välja, mida ma tavaliselt kasutan, et hoida nagu sooja sees. Teised toad nagu magamistoad on hullult soojad. Aga jaa, ja ma ei teagi, vaatame, mis see päev täna toob, kuidas tüdrukutel enesetunded asjad, kes köhib, kes on nohus. Üle mingi 5-6 nädala on siuke, et nad on nagu lastes kodus haiguse pärast. Või no võistluse pärast ja homme ma neid ka ei vii, et ma arvan, et ma teen neile suht terve nädala mingi vaba. Vaatame jooksult, kuidas nädala lõpus on. Järgmine nädal on, oleks tore, kui nad käivad lasteaias, sest mul on igast arstiajad ja igasugused toimetamised. Ja neil on lasteaias pildistamised, on lasteaia kaasase sünnipäev, nii et siis oleks nagu fine. Mina tegin just endale kohvi, õnneks mul piim oli. Et joon oma kohvi ja vaatan siis jooksvalt, mis siin, kuidas. Aga ma hakkasin eilsest õhtust võtma siis lõpuks oma tablette. Ma pean minema ostma D-vitamiini ka, aga nagu B-d ja rauda ja värke. Keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart is where you are. I still think of you. Madusse me. Nii, näeme kodus tagasi. Me olime kello veel 5. Me olime mingi, ma ei tea, 2 tundi vist kokku õues või rohkem, ei rohkem. Me olime maja ees, mängisime liivakastis ja mu vend tuli meie juurest läbi, sest ta ei saanud Saskia sünnale tulla, sest tal oli mingi kõhugripp ja peale seda ta lendas tööasjus Iirimaale. Nüüd ta tuligi eile vastu tänast vist tagasi, kui ma õigesti aru sain, miskit niimoodi. Nii, et siis ta tuli täna läbi, rääksime paar sõna juttu, lapsed mängisid ja siis ma käisin poes ja kui sa käid 3 lapsega toidupoes süüa ostmas, siis see tähendab, et sa oled seal poes vähemalt tund aega. Nii et nüüd me tulimegi koju, hakkasin süüa tegema, teen söögi ja siis tahaks minna kuskele mängukale enne Noora trenni ja siis sealt otse Noora trenni. Trenni. Aga, oi, ma teen mingid kartuli sibula segupannil ja siis grillvorstid mingi juustuga ja siis teen tomatikurgi salati kõrvale. Mitte midagi keerulist, täiesti tavaline toit kiire. Ja tahaks täna juurde koristada ka nagu ikka, sest ma ei ole mitte ühtegi lahti pakkinud ja toad on nagu nüüd veel hullemad, mis on täiesti tavakas, sest lapsed ju mängivad.
Nii et, aga vaatab, kas ma jõuan teda enne või ma jõuan pärast Noora treeni teha. Aga nüüd kiiresti salat ja teised toidud ja siis saab minna jälle õue ilusat ilma nautima. Tere hommikust! Me ka siin vaikselt üleval. Või noh, Noora on üleval ja mina ja mul on naabrilaps siin. Ja Emma ja Sassu magavad alles. Ma siin koristasin. Ilm on täna täega pilves. Aga vaatab, õue tahaks ikka minna, kui vähegi norm on. Ja kõik on nagu nii, nii roheline, täitsa uskumatu. Väga mõnus. Aga ega ei olegi täna mingi erilisi plaane. Hinnule põhtul trenni. Ja vaatame, mis me teeme. See nädal on siuke suht plaanid, et ta nädal. Aga järgmine nädal on igast hambaärstid, kõhuplastika konsultatsioon, Noora parima sõbranna sünnipäev ja mingid käimised veel. Nii et tüdrukute pildistamine on järgmine nädal lasteaias. Järgmine nädal on nagu rohkem asju. See nädal on kuidagi rahulik nädal vahele sattunud lõpuks. Ahelduseks, et päris mõnus õus, siis tahab isegi vihma. On või? Ma ei tea, vaatame jah. Äkki lähme, siis tuleb panna vihma riided. Hendri, sa kukud? Ei pane vihma riided. Paneme pusa ja võtame vihma varju. Ei, vihma riided peab kõik panema. Muidu ei saa kuskil olla, aga mängida, sa olete märjad, kummikud. Ja sinu kumm... Ma ei toogi mängida, ta on lihtsalt toogi minna jalutama. Vaatame seda asja. Ma saan metsu ja... Sinu kummikud on nüüd segi lasteaias. Ei, ma panen tussud. Asa? On kummikud veel. Ma on kollased kummikud. Need on sulle väiksed. Ei ole. Ei. Vaata, kõik ta sajab. Ei, praegu see lähe. Emma, mina teid taige. Jah, mina teid taige. See on kukki ja omaa. Teised läksid eile maale. Mina olin linna taaskord, sest ma tahtsin tüdrukute tuba ümber tõsta ja me tellisime uued kapid. Minu Hinnu käis tõinud igast ära. Ja ma panin neile õhtul need veel kokku, kui nad läksid ära. Ja ma olen täna, kell on kohe varsti 6. Märkasin kell 6 hommikul, hakkasin koristama. Ma olen 12 tundi ütti täna juba koristanud. Nagu ma ei tea, mis mul viga on, aga ma olen siin aknaid pesnud ja tüdrukute toas sorteerisin absoluutselt kõik kastid, kõik mänguasja, kõik riiulid, kõik nagu sorteerisin ära täiesti, et mingi jama viskan ära
ja et kõik oleks ilusti ja vahetasin natuke kappe, noh, nagu ma ütlesin. Ja siis ma mõtlesin, ma näitan teile, mis siin vahepeal saanud on. Noh, mul on nagu veel päris palju teha, aga suur tuba ja tüdrukute tuba on juba nagu enam vähem, nii et siis ma mõtlesin, et ma natuke näitan teile. Nii, siin on mu põhimõtteliselt see, mida ma olen teinud. Pannud kõik ilusti. Kõik asjad kokku. Ja toapõrandad on veel mustad. Ma pole tolmukaga käinud, sest ma enne ei käigu, kõik on korras. Lego siis sai sealt ülevalt ära võetud, alumise peale ja siia. Aga ja siis on siin mänguasjad. See kapp läheb ära, selle ma müün maha. Nii kaua ta seisab siin, kuni talle ostja on. Ja siis on see. Ma vajatasin, et meil on päris palju lauamänge ja asju. All on ka siis klotsid ja mingid lauamängud ja seal nurgas all on puslede kast, kus ma olen grippidesse pannud pusled ära, nooraumad. Võt, nii. No mul on nagu ülipalju öeldud, et mul on nii palju asju ja ma elan ainult mingi asjade otsas ja kodus ei ole ruumi ja mul on kapp kappi otsas siis nagu reaalsuses. Ma ei tea, kuidas teile nagu see mulje on jäänud, aga minu mõelest mul ei ole üldse kapp kappi otsas. Täiesti tavaline, ma ei kujutaks ette, et siin oleks vähem kappe, sest see oleks täiesti tühi ja mõtetu tuba. Nagu ma näitan teile üldpilti, jätame selle mu tagakappi välja, mis läheb nagu müügilt, müüja nagu, mis on müüja, läheb müüja, mis iganes. Nii, meie elutuba. See oleks nagu põhimõtteliselt sektsioon, täiesti nagu tavakas. Isegi kui laste asju seal ei oleks, siis see kapp oleks ikka seal. Lihtsalt siis mul oleks seal ala pildiraamid ja kujukesed ja mingi selline stuff. Ja siit poolt on ainult see nurk. See läheb siit ära. Ehk see on kõik, noh, see on ilus emma kätetöö. Aga nagu kõik on siit tühi ja siin ma talvel kuivatan pesuresti peal lisaks siis kuivatile. Nagu, ma ei tea, ma ei ütleks, et ma elan ainult mingi kappide otsas või midagi. Arvan, et lastetuba on hetkel mu, ma ei tea, täielik lemmik, sest ma olen sellega nagu nii rahul. Sai minu mõelest nagu nii ilus nüüd. Kui näitan teile, siin on veel mingid sokid ja asjad laiale, sest ma pean sokkide ja sukkade ja selle kummuti ära sorteerima. Seal ees on puhas pesu, mingid sokid ja asjad. Ja ma mõtlesin, ma enne ei pane neid sahtlisse, kui ma sorteerin ära. Nii et vaatame siis selle toaga üle. Ja siit tuleme sisse ja no, selle me korjame ära. Aga nüüd on niimoodi. See telekas läheb tegelikult siia seina peale. Ei, no toob homme maalt selle kinnituse seina peale ja siis siia tuleb samasugune pisike riiul, kui lähevad need lambid ja digiboksid ja kasseti mängija või noh, DVD mängija. Nagu kust otsast ma elan kuskil riiulite otsas. Või nagu, minu mõelest on mega ilus ja mega mõnus. Ja nagu ma ei saaks siit midagi vähemaks võtta. See Barbi maja on nagu üüber suur. See on Barbi kapp. Seal on nagu, all on Barbi nukud ja riided ja siis siin on igast mingid kohvikud ja kõik mingid temaatilised nagu mööbel, mis on kaasa saadud. Siin on meil beebiporni ja beebinukud ja nukud üldse. Siis see on suht tühisahtel, seal on pollipoketid. Siis seal on peavõrud, seal on suured patsikummid, siin on nukumajad ja nukud, siin on raamatud, Emma Jenku, siin on pudipadi ja sellest alumisest seal taga on ka pudipadi. Siis siin on väiksed loomad ja asjad ja seal on autod. Siis see on see Rainbow High riidekapp koos nende nukkudega ja siin on nende kotid ja igast asjad. Põrandad on jätkuvalt mustad ja legodega ma olen nagu kõige rohkem rahul. Või nagu nende kappidega, nagu kui hästi sai ära sorteerida.
siin on kõik inimesed ja loomad. Siia said igast autod ja asjad. Siia sai kogu rongisüsteem. Siin on tavalised klotsid. Siin on ka tavalised klotsid. Siia panin plaadid. Ja siin on siis siuksed uksed ja ma ei tea, no mingid siuksed suuremad asjad. Ja siis ma sain siit nurgas selle suure köögikasti ka ära. Meie mänguköök näeb suht jube välja. Siit kraani ausi ma pesen ära ja panen tagasi. Aga see on päevi näinud ja ma mõtlesin, et kui kas Saskia või Emma, kas Emma saab 3 või Saskia 2, ma arvan, et kui Saskia saab 2, siis ma kingin sünnaks uue. Ja see läheb maale mänguköögiks uue. Aga siia said toiduained. Siin on nõud. Siin on igast noad, kaflid, lusikad, kulbid ja lõikelauad. Ja siin on mingid suured potid, pannid, vafliküpsetajad, kohvimasinad, rösterid. Ja nagu kogu see pealne jääb mängimiseks, sest see telekas läheb siit ära. Need lähevad sealt ära. Mõmmi ma vist jätan sinna nurka. Ma arvan, või panen ära. Ja see tuleb siis siia. Ja siin saab mängida legode, barbide, köögi, kõigega nagu, et on suur laud neil. Nii et jaa, ma olen üüber rahul enda tööga. Nüüd on ainult vaja see kõik ära sorteerida veel. Ja vaadake seda Noora meigi kohver. Mis see kinni oleks? Nagu ma tahaks endale sellist, ta on seda täiega ilusti hoidnud ka. Mega äge. Nii, hei, ongi pühapäev käes ja ma peaks tõmbama tegelikult need vlogi otsad kokku. Ja ma juba siin mingi eelmine vlog, just lubasin, et ma siis vastan mingitele küsimustele ka, mis küsiti. Ja kuna mulle tundub, et see vlog on üli, ma ei tea, siin ei ole mitte midagi erilist. Meil ei olnud see nädal põhimõtteliselt midagi, lapsed olid kõik kodus nädala aega, tegime süüa, tavaline õues käik kõik. Mitte midagi nagu väga erilist ei toimunud, et siis ma vastan nii-öelda video lõpus küsimustele, et see vlog liiga lühike ei oleks midagi. Ma loodan, et ta ei tule liiga pikk. Aga teeme siis nii-öelda kiiresti. Küsimus oli ka mu toitumise kohta ja kava kohta, et mis kava ja kõike. Ma olen nii halb nendes asjades ausalt, nagu piinlik lihtsalt. Aga ma ei ole mitte kunagi oma elus pidanud tegema mingi toitumiskavas ja asju, sest enne lapsi ma olin nagu nüüd tagantjärgi vaadates mingi ideaalses vormis. Ja ma võisin süüa mida tahes ja kõike. Ja siin maani, kui ma olen nagu mingises kaalus, ma võin süüa, sest ta ei hakka tõusma niimoodi. Ma lastab liiatsega siin vähin. Kirtsin paperi peal omale küsimused. Just saying. Aga et see kaal alla saada, mis mul rasedustega tuli, siis selleks ma pean ajama nagu näpuga järge kaaluma nagu absoluutselt kõike. Ma olen selles nagu üli halb, nagu ma ei meeldi saa. Aga ma siin üritan ennast ikka kokku võtta kogu aeg ja jälle tubliks hakata. Ja ma arvan, et jõuame pärast selle punktini igastahes. Kui ma käin kõhuplastikal ära ja mul lõigatakse see nahakott sealt ära kõhu juurest, siis nagu üks kõik kui palju ma alla võtan, ma võtsin peaaegu aastaga 20 kilo alla ja nagu see on ikka sama suur seal ees, siis see ei ole nagu eriti motiveeriv või nagu, ma ei tea, igast asja. Kui ma nagu niigi pole siukses asjas kunagi hea, mul on veits hääl ära, aga jälle just saying. Igast tahes ma üritan nüüd jälle ennast tänasest jälle kokku võtta, sellepärast kuna mul on nüüd uuel nädalal konsultatsioon kõhuplastiku osas ja enam kui ma sinna opile lähen, ma tahaks kindlasti saada, nagu mul on üks eesmärk kaaluga, ehk 65 peale saada, see ei ole nagu mingi müstika, see on paar kilo, et ma tahaks sinna jõuda,
Sest ma tean, et mul läheb selle opiga mingi, ma ei tea, 2 kuni mingi 4 kilo kindlasti. Nagu mitte, et opi käigus, aga nagu opi käigus läheb mingi väiksem osa, aga alati peale oppe ma nagu keha võtab nii, et ta nagu, jah. Ja siis on põhimõtteliselt mu ideaalkaal oleks mingi, ma arvan, 55 kuni 60 seal vahel. See oleks nagu mu makside maks. Ehk siis nagu pärast seda ma nagu vaatangi, kui ma olen toibunud ja ma usun, et siis on mul moti nagu midagi, noh, see mingine, ma ei tea, mis iganes, 2 kuni 5 kilo alla võtta nagu on vähe suurem, kui ma näen nagu, et mul ei ole seal enam seda mingit asja, mis nii kui nii ei vähene, sest see on mingi paksult liiteid nahka täis. Igatahes, kava ma teen KR Fitnessit, see on ainus kava, ma olen nagu proovinud ülipaljuid, millega nagu päriselt toimib. Lihtsalt ma pean nagu kirjutama endale nädala menüü niimoodi, et hommikusöök, õhtusöök, lõunasöök, vahepala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kuna 7 päeva, külmkapi peale, A4 peale kirjutan kõik ära ette, et siis ma lihtsalt sealt vaatan, seal on kohe kogu seda asjad, et see on ainus, kui ma pean hakkama teha scrollima, et oh, kus see kava oli või nagu kus see retsept oli või mis toitu või kui palju, siis nagu ma ei viitsi. Et kui mul on ta ilusti seal peal, siis ma nagu vähemalt veid suudan. Siis, et ma söön, tuli nagu kommentaar, et ma söön vähe köögivilju asju siis ja viimasel ajal küll, sest eelmine suvi või suve lõpp mul oli ainult mingi nagu toidus põhiosa olid mingid paksud salatid, mis oli täis nagu, ma ei tea, kõike värsket ja alati oli mul nagu ahjus igal pool tehtud peeti, brokkolit, igast asju ja mul on räigelt maitsesse. Aga ma sõin nagu mitmeid kuid järjest niimoodi ja kui ma nagu aus olen, siis kui ma laps olin, ma sõin ainult friikartulit viineriga ja makarone juustuga. See on nagu kõik. Ma hakkasin sööma päriselt nagu riisi, tatart, kartulit, peeti, värsket või midagi siukest. Isegi ma arvan, ma ei söönud nendes, ma pole ka siiamaani ja hakkasin ma sööma peale 20. eluaastat. Nagu, jah, aga ma ei saa midagi teha, mul ei maitsenud, nagu ei, ma nagu, ma ei tea, nüüd ma vähemalt proovin ja värki ja mul on nagu päriselt maitsema hakkanud, et lihtsalt viskas nagu üle, aga ma tahan selle peedi ja kõik tagasi tuua nagu, sest see oli rämen jämmi. Täega soovitan ahjus röstida neid asju, nii et ja suvi tuleb ja lastele ma pakun ikka neid asju, et neil on alati ka kurgtomat värki, noorale olen ka, kui on ahjus värki, noh, peeti ta ei söö, brokkolit ta on proovinud. Nad on alati väiksena, ma olen teinud neile need, kus on nii-öelda erinevad köögivilja, need külmutatud kotid alati ahjus teinud neid, et nad üldse saaks proovida, et need oad asjad saaks ka samamoodi. Ja siis jah, et nemad ikka saavad ja noorale nagu värske läheb, aga mitte nagu köögiviljad, pigem siuke marjade värki, aga kurk ja paprika ja kõik siuke nagu anna minna. Aga ma parandan seda. Mis mul siin veel oli? Lähme selle plastika juurde siis, kui siit jutu jätkuks. Siis jah, ma olen saanud nii palju kommentaare selle kohta, et umbes sa oled nii noor ja miks sa lähed mingi noa alla ja siis kui sa oled, ma ei tea, 40, et siis sa juba, ma ei tea, lased oma neere välja lõigata ja ma ei tea, mingi roideid ja ma ei tea, kõiki mingi muud asju nagu, miks? Nagu ma ei lähe tegema mingi iluoppi, et ma ei tea, ma ei oskagi näidata tuua nagu mingit siukest lambi asja nagu päriselt. Piltidel seda ei ole näha, sest ma suudan seda nagu nii hästi varjata. Ilmselgelt ma varjan seda, see on nagu 5 aastat ebakindlus olnud. Ja peale noorad seal kotti või nagu see lott või see naha üle jääks seal ei olnud üldse nii suur, aga ma ju sain nii ruttu järgmise lapse ja järgmise. Ja ma olen alati nagu mega suur olnud raseduste aeg, nagu ma paisun nagu mingi, ma ei tea, maakeraks nagu täielikuks. Ma ei tea, mõni läheb sünnitama 9 kuud rasedana sellise kõhuga, mis ma olen nagu teisel või kolmandal kuul juba nagu esimese rasedusaeg. Mul täiega palju tehti igast teste ja asju, et miks ma nii suureks lähen ja mul on emaka põhjad nii kõrged ja ma ei tea, kaalu tuleb ja kõik. Aga no, see on mu keha eripära, siin ei ole midagi teha, ma ei saa midagi teha. Ja nüüd mul on seda nahka ja liiteid keisritest nii palju. Et see on lihtsalt nagu rõve, ma ei saa kanda nagu viigipükse, ma ei saa kanda ümberkleite, sest mul jääb lihtsalt sinna siuke lott, millest sa võid nagu mõnus nätsakas, no rõve ausalt nagu
ma ei, nagu ei salga, nagu välimus on minu jaoks oluline, kui ma ei ole ise endaga rahul või ma ei tunne ennast oma kehas hästi ja enesekindlalt, siis ma nagu ei suuda väljaspool kodu või nagu väljaspool kõike muud nagu ka olla enesekindel ja olla aktiivne. Sest midagi nagu ei tunne hästi ja siis ei tule seda enesekindlust ja seda, et teeks ja oleks ja et seda on nagu väga raske, see tuleb nagu raske jõuga värki, nii et see on minu enda heaks, et ma ma lasen selle lihtsalt ära lõigata ja ma tahan ennast hästi tunda ja siin ei olegi midagi teha, sest nagu kaal ei võta seda ära. See ei olnud mu esimene valik, nagu ma arvan, et need, kes on, et issand, sa lähed iluopile, siis ma arvan, et mitte kellegi esimene valik üldiselt nagu ei ole see, et ma lähen noa alla, et siis mingi 3 nädalat kuskil küürakan olla või mis iganes. Mu ainus lohutus on see, et nii palju ütlevad, et see on keisrist nagu palju lihtsam taastuda, et keisr on palju valusam. Ja kuna ma olen 3 keisrit läbi teinud, siis parem oleks. Aga sellest räägime siis täpsemalt, kui ma käin konsultatsioonil ära, ma ei ole isegi opi aega midagi, ma lihtsalt lähen konsultatsiooni, uurin maad, vaatan. Aga siis on see küsimus ja kommentaar kogu aeg, et mul on nii palju asju, ma ostan nii palju asju, lastel on nii mõtetud palju riideid, nii palju mängu asju, ma ei tea, me elame mingi kappide ja kastide otsas, mis nagu ei vasta tõele, ma näitsin videos. Täiesti tavalised kapid, mul ei ole mingi seinast seina nagu ja lastetoas on voodid, on ju, need voodid on nagu 160 olid vist pikad, 2 tükki kõrvuti ja siis tuleb kahe siukse riuline kapp ja siis tuleb sahtel, kus on mingid sokid ja asjad ja ujumisriided ja sukad ja pesud ja siis teises seinas on barbimaja ja siis on legod ja köögi asjad kõik, nagu meil ei ole mingi, ma ei tea kui palju ja meil on asju palju, aga mul on 3 väikelast jutti. Nagu ilmselgelt neid asju on palju, see on nagu paratamatus, et ma ei viska ära ja midagi, et las nad olla ja kui laps kasvab välja, siis mul lähevad nad järjest eest ära, et ma ei tea, kui nad ei oleks nii väikse vahega, siis mul oleks kindlasti palju vähem asju. Aga siis veel, mida ma tegin enne lapsi nagu töö? Enne seda ma olin osaliselt Rotermanni kvartalis ühes restoranis teenindaja, siuke poole kohaga. Ja siis ma tegin promo ja modellitööd, mida ma täiega armastasin. Ja ehk siis käisin klubides, küll tantsimas, küll alkoholi müümas, festivalidel, suurüritustel, enamasti jäägermeister. Ja siis tuli sinna juurde mingi vahe asju, kui oli vaja, ma ei tea, kes on läinud Telia kanali ja Telia Kamina seda moodi, siis kui on detsember, seal jookseb üks backupik viimased 5 aastat vahepeal ekraani peale lehvitab teile, võt, seal on mina. Ja siis kui ma olen mingi, ma ei tea, Soome mingi dressi mingi pildistanud üles, et ma olen nii-öelda modelliks ja ma ei tea, mingi juhu otsi kõike, mis peale tuli ja mulle hullult meeldis, ma olen siuke inimene, kellele ei sobi üks töö. Ma käin ühes kohas teen esmaspäevast reedel, mul on vaja nagu mitu rauda tules hoida ja see mulle sobib, elu ongi kiire ja ongi palju teha, aga mulle sobib siuke elustiil, ma muidu mandun siin kodus ära, annab täega tunda, see, et ma olen 5 aastaks koju jäänud, see lihtsalt ei ole mina, nii et ja enne ma olin hea restoranis, promomodeli agentuuris, juhu otsad, ja siis Noora, et ma mingi aeg tegin Elisas peakontoris müügiesindaja olin ka. Et siuke teenindus, ma ei ole nagu midagi erilist õppinud, nüüd hakkasingi ennast siis, sest ma ei teadnud, mida ma nagu tahaks või mis see oleks minu kutsumus. Aga nüüd ma siis olen hakkanud mõtlema, mida ja ma ei tea, eks elu näitab, mis see kõik toob, mingid ideed ja mõtted on. Aga kuna ma ei suudagi olla ühele asjale nagu pühendunud selles mõttes, et mul on vaja nagu vaheldust, mulle meeldib palju asju teha, mind huvitavad erinevad valdkonnad, siis ja mulle sobib siuke asi rohkem. Nii et vaatame, mis elu mulle toob. Ja une kooli kohta küsiti, siis ei, ma ei ole teinud siukest asja. Ma ei tea, kas see on hea peal, aga jah, mul ei ole mingiseid une kooli asju olnud, ma jälgin last. Noora oli nüüd 4,5 aastani kaisukas, terve eelmise nädala, ma ei tea, mis neil oli, ma magasin vaheldumisi kõik ööd.
kellegi voodis lastest. Kas Noora voodis, kas Emma voodis või siis korda mööda mõlema voodis, pool ja töö, pool teise. Ma ei tea, teinekord kui nad kaisu tahavad, siis nad tulevad kaisu. Noora ju oligi 4,5 aastat mul kaisu laps. Nüüd ta ju on tubli ja hakkas oma voodis nagu rohkem magama. Nii kuidas laps tahab, mul selles mõttes ei ole probleemiga. Kui nad kõik 3 magavad meie voodis, on ka neid päevi, siis see on ka täiesti fine ja me mahume sinna ära. Meil on ostetud suur voodi. Enne Saska sündi just vahetsime selle välja, sest lapsi on palju ja kui nad tahavad kaisus olla, siis nad on kaisus ja ma ei tea. Ja kui tahavad öösel süüa, beebid siis söövad. Muidugi ma ei jõua ära oodata, et Saska ka vaikselt hakkaks lõpetama ja hakkaks terve öö magama, sest see tunduks nagu peale 5 aastat üks imeline kogemus ja mõnus elurütm, kui peaaegu igapäevased lapsed magaksid terve öö. Kas või nagu hommikuni kella 7 või 8, aga ühe jutiga. See tundub tõesti ideaalne, aga ta on veel pisike ja elab üle, sööb palju sööb, mis seal ikka. Võt. Aga ma juba näen, et see läheb jälle nii pikale. Ma olen nii halb, ma tahan nii palju alati rääkida. Nii et ma tõmban siin kohal otsad kokku ja teinekord teeme jälle ja siis saame jälle küsida ja vastata. Nii et olge mõnsad ja vastu näeme jälle. Tšau!